Croeso cynnes i chi i'r rhaglen rhif 3 yng nghyfres Arwyr a Phencampwyr gyda fi, Aled o Ynni Da. Nawr yn y rhaglen yma, i ni'n mynd i ganolbwyntio ar ffilm a theledu. Yn rhan un, fyddwn ni'n cysylltu cyneuon agoriadol gyda'r rhaglen enwog o S4C. Yn rhan 2, fyddwn ni'n dathlu llwyddiant rhai o actorion fwyaf enwog Cymru. Yn rhan 3, fyddwn ni'n mynd ar daith o amgylch Cymru yn edrych ar y pentrefi dychmygol sydd yn rhan canolog o rhai o rhaglenni mwyaf enwog S4C. Ac yn y rhan ola, byddwn ni'n dathlu cysylltiadau pobl enwog o ar draws y byd gyda Cymru Fach. Yn ystod pob cwiz, byddwch chi'n gallu gwasgu pause i gymryd amser i ystyried eich ateb neu hyd yn oed ymchwilio ymhellach.